Estudante na'in 15 husi Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítika, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hetan bolsa estudu komparativu durante fulan tolu iha Universidade Padjadjaran, Indonézia. Kuarta-feira ne'e, iha kampus Caicoli, Vise-Dekanu ba Asuntu Peskiza Komparativu, Francisco Soares, husu estudante benefisiáriu sira atu aproveita didi'ak oportunidade ne'e hodi hasa'e koñesimentu. Nia dehan, estudante na'in 15 ne'e, meski estudante ne'ebé iha koñesimentu di'ak no kapás hotu, no sira sei halo preparasaun liuliu iha kapasitasaun molok ba Indonézia. Prontu, ita hatene katak ita agora mós tama iha era globalizasaun. Globalizasaun ne'ebé iha efeitu barbarak. Ami kata, liuliu, dala ruma AI, AI ne'e mós dala ruma halo ita sete no. Tanba ne'e maka ha'u sujere ba sira para sira motivadu, ne'e. Prontu, uza AI, mas la'ós katak ne'e buat ida dominante para domina ita. Tapi, nia atu gia ita, para ita bele haree para parte seluk-seluk. Tanba ema balu uza de'it AI, sira-ne'e perfeitu ona. Ne'e, ita mosu ba buat ida ne'ebé AI ne'e bele di'ak, mas dala ruma sei bele ita aprende di'ak, ita kria atividade. Ne'e. Prontu, iha ne'e importante tebetebes, ne'e, para liuliu aspetu ida ne'ebé bele halo nu'usá mós universidade ne'e tenke partilla ho parseirus sira. Liuliu iha kapasitasaun, em termos de formasaun. Sira bá ne'e tama ba iha kampu foun. Kampu foun ne'ebé sira bele aproveita ne'ebá. Ha'u fó ezemplu ida hanesan sira agora daudaun ne'e, ese hela bee iha vale ida. Ese bee mós la nakonu hela. La nakonu hela. Tanba ne'e mak sira presiza bá tan ba mellora tan sira-nia koñesimentu. Ita hatene muito bem katak entre sira bá ne'e, sira ne'ebé mellora estudante. Liuliu, ha'u uza buat ida ne'ebé katak sira iha kapitál. Kapitál ne'ebé durante sira aprende ne'e, ou sira-nia nivel koñesimentu kapás tebes, tanba ne'e maka atu aproveita, atu to'o sira bá, para saida? Para mellora tan sira-nia koñesimentu. Di'ak. Programa estudu komparativu ne'e hetan kooperasaun husi Universidade Padjadjaran no Universidade Brawijaya. Aleinde peskiza, estudante sira-ne'e mós sei partisipa iha semináriu no atividade kulturál. Iha mós planu seluk husi kooperasaun ida-ne'e atu mós loke oportunidade ba alunu sira hodi tuir programa mestradu iha universidade seluk. Parte ohin kooperasaun iha Indonézia ne'ebé hanesan ne'e, iha UNPAD rasik, iha UGM mós iha, iha Brawijaya, kooperasaun iha Brawijaya. Foin daudaun profesór sira mai, profesór sira Universidade Brawijaya mai, Universidade Pattimura mós mai, iha nivel koñesimentu iha área ne'e. Servisu mós iha área peskiza, no atu implementa mós iha mobilidade hanesan daudaun sira halo mai. Só sira halo. Ne'e foin primeira vez realiza entre ita-nia fakuldade ho sira. Maibé sira reprezenta, sira hanesan diplomata ida. Diplomata ne'ebé reprezenta ita-nia país, reprezenta ita-nia universidade, reprezenta ita-nia fakuldade. Maske sira mai husi departamentu oin, sira bá ne'e reprezenta fakuldade, universidade, ita-nia país. Tanba ne'e maka presiza bá ne'e, i aspetu balu ne'ebé ke sira bá, sira bá partisipa semináriu, sira bá iha aspetu kulturál sira-ne'e, ne'e? No iha ne'ebá parte ema balu, iha ne'ebá para simu atu orienta sira atu. Ne'e kooperasaun ne'e útil tebes, ne'e tanba ita mós iha globalizasaun, ita labele mós espesiál. Ita mós iha siénsia ne'e ita presiza aprende mai seluk. Ne'e maka objetivu ne'e furak tebes, liuliu atu mellora tan sira-nia koñesimentu iha área sientífika, iha área sosiál, no iha área kulturál. Planu de kooperasaun ne'e barbarak. Planu de kooperasaun ne'e barbarak, tebes, instituisaun ne'e atu desain. No iha planu mós katak iha kooperasaun ne'ebé ke saida mós, liuliu universidade sira seluk ne'e husu ona para se bele karik, ita mós bele fó ita-nia alumni sira ne'e ba mestradu. Iha área, iha propriedade, iha área mestradu iha, mas sira hakarak para, tanba sira mós iha interese ruma atu promove nivel de sira-nia akreditasaun, sira-nia fakuldade, sira-nia departamentu, sira-nia universidade. Ne'e normál, iha ne'ebé moris iha globalizasaun. Ya, entaun. Kampus ne'ebé bele. Ita moris iha sosiedade, balu gosta, la balu la gosta. Iha sosiedade ne'e komesa hahú husi ne'e. No sosiedade, iha perspetiva, iha aspetu sosiedade ne'ebé agora ne'e. Sosiedade ne'ebé moris iha tempu globalizasaun. Informasaun ne'e bele loos, bele mós, entre aspas. Tanba ne'e maka presiza konfirmasaun. Ita hanoin katak linguajen ne'ebé se espresa ne'e mais linguajen polítika. Linguajen polítika ne'e presiza, hanesan profesór karik presiza haree ho kuidadu. Ho kuidadu tanba iha ne'e maka dala ruma mosu subjetividade. Iha subjetividade ema sira ko'alia ne'e. Tanba iha isu polítika ne'e, ita haree katak iha sosiedade ida agora ne'e, liuliu iha média ida agora, média ne'ebé surje boatu ne'e barak liu. No dala ruma ita la, tanba ita moris iha globalizasaun, dala ruma ita la respeita ema sira-nia privasidade. Ke loos moris iha sosiedade globalizasaun, moris tuir étika. No atu komunika ba, ita tenke ser haree di'ak. Ne'e kestaun privasidade ka, ou lae. Liuliu liga ba sosiedade timorense, ha'u-nia perspetiva, eh? Agora husi ha'u-nia perspetiva. Sosiedade timorense ne'e iha kultura rasik. Dezde beiala sira-ne'e respeitu malu. Se problema karik, tuur hamutuk, rezolve kedas, ya, ohin temi dehan nahe-biin Timor. Mas agora, entaun, moris iha globalizasaun, se buat ne'e rona de'it isu públika, sai tiha média sosiál. Média sosiál ne'e frakeza boot ida ne'ebé hoak barak liu. Ha'u la gosta ita-boot, ha'u ko'alia ita-boot. Tanba ne'e mak ha'u hanoin polítika nasionál ne'e, polítika ho étika. Ita-boot husi ha'u-nia perspetiva. Polítika nasionál ho étika. Koloka buat sira-ne'e ke loos, ema kestiona. Timor ne'e, nia bele kiak, mas nia sei la fó nia oan ba sé. Nia bele kiak. Tuir loos, líder sira hanesan sira ne'e, ha'u tama ba pensamentu krítiku uitoan. Nia reprezenta feto. Labele hatún feto. Linguajen ne'e ema temi iha aspetu teóriku, iha aspetu balu, ema temi dehan violénsia linguístika. Ne'e violénsia linguístika. Tuir loos ne'e feto, nia hanesan feto, koloka ne'e ho kuidadu. Mas tanba uza emosionál barak liu, ignora tiha feto balu. Ha'u bele kiak, ha'u sei la fó ha'u-nia feto ba ema seluk. Hakarak mai husu. Ne'e aspetu kulturál. Timor nia kultura rasik. Não me digas tanba kargu, é pergunta aí. Não me digas tanba kargu, hanesan, fó kargu ne'ebá, fó ne'ebá. Étika la iha ona. Ne'e étika la iha. Ne'e ba ha'u-nia haree katak ne'e faz parte iha violénsia linguístika. Ne'ebé halo iha aspetu violénsia linguístika ne'e, halo ema iha aspetu psikolójiku, afeta ba ema nia hanoin, pensamentu. Dala ruma ne'e, ó bele hatene ha'u. Isso é educado. Ona ka lae? Agora hatene, depois bele muda. Ikusliu, vise-dekanu husu ba estudante na'in 15 ne'e atu labele depende de'it ba intelijénsia artifisiál, maibé AI hanesan guia ida hodi fasilita servisu sai di'ak liután. Reportajen Letícia de Jesus e Salvador da Costa, Televizaun Timor Post.